Nous sommes à la page 43, on va commencer Baruch Shama en prenant les deux tzitzit de devant. Baruch Shama Viaya Baruch Omer Veosi Baruch Zem Gehem Baruch Osi Bereshit Baruch Mirachem Alaret Baruch Mirachem Alabiriyot Baruch Mishalem Sachar Tov Liriya Baruch Hayat Vikayana Nitzach Baruch Ode Umatzin Baruch Shemo ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האלה ברחמן המעולן בפי עמו משובר ומפואר בלשון חסידיו ועבדיו ושירי דוד עבדך נילה לילה אדוני אלוהינו בשבחות ומזמיחות ונגדל ארון שבר ונשבח אך ונזבח ונניחה ונחסיר שמך מלכנו אלוהינו יחידך יעולה ממלא המשובר ומפואר עד יד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלא המעולה לבת שבחות. On peut s'asseoir. מזמור לתודה ריבה אדוני כל הארץ וזה את אדוני בן שמחה בוא לפניו ירנה נדעו כי אדוני הוא אלוהים עשנו ולא אנחנו אמרו מצון מי טובו שרה בתודה חצרות אביתי לעודם לברך ושמו כי טוב אדוני לא נוחת טוב ואדום אדוני לא נטוי יחיו עד אדוני לא נמסמר אדוני בן מסבי שם אדוני מבוא מטב אדוני מזרע שמש על מבוא מלא שם אדוני רם על כל גויים אדוני לשם יקרים אדוני שמחה לולם אדוני זכך על ידיו אדוני בשם ימחי כזו מחתו תגמי מני מחשבת המי אמרו בת מחשבת בלביש ועצת אדוני תקום עצת אדוני לעולם תואם עוד מחשבת יבולי דו בדור כי הוא אמר ויהי הוציא והריה אמר כי בחר אדוני וציוני ואני מושב לו כי יעקב בחר לא יע ישראל יזרו לתו כי לא יתוש אדוני אמרו בנחלתו לא יעזר והוא רחום יכפר עבר ולא יש לדיר בעלי השיבה פה ולא יאכל חמתו אדוני יושיע המלך יעננו וירקורנו אשרי יושביתך עוד ידינו מסילה אשרי העם שככה הוא אשרי העם שאדוני לא עבדי לדעיד העומיך ולא רעבים לעבורך שמחלים לבית בכל יום אבחיך בעליל שמחלים לבית גדול אדוני ומיון המיון וגדולתו אין חיכם לא לדוי שבת מסיחה ובחונתך יגידו עד הכבוד אביך ודימני פירותיך שירה וזו נובת חיומי ודולתך אספיך נח זכם חתוכה יביאו וציקה חיירנינו חנות ורחו נדוני אין הבאים ולחסר תור אדוני לעקוד
ברחמנה כל מצב יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו וגבורותיך ידברו ליהודי יעדים נהייתם גבורותם וכבוד אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים ממשלתך לכל המדור לכל הנופים וזוכף לכל הכפופים הנה כל אליך יצבים ואתה תורם את הרבה ביתו ותהיה ארץ ידך ומזיע לך חייצות צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מצב קרוב אדוני לכל קוריאס לכל אשר יקעו באמת רצון ימיו יחסיד ואין שרק ישמע ושיר שומר אדוני את כל עבר ואת כל השעים ישמין תהילת אדוני ידעה ויפין יברך המסך של חודשו לעולם ועד Elo apos shaim va mes et agam et la fleur avant son aimé de la voici mi pas ça ce qui de la terre la rive de la matière va sur la matière arrive à la zoki et qui va la yore et qui à la jour et le guéri et de la na yode et de le shaim y va et il aura de la yo la elo ya se de dor alléluia alléluia qui tous amera de Yeah.
מלכי ארץ וכל איומים שחים וכל שופטי הארץ והרוחים וגם בתולות וגנימים נערים היחלו את שם אדוני כי נשגב שמו לבדו עודו עוד הארץ זה השלמה יברכם גרד נעמודי לך וכל חסדיו יבני ישראל אם תראו הללויה הללויה שיחו לאדוני שיחזש תהילתו בקהל חסידים ישמע ישראל ועוצב בני ציון יגילו במלכם יחללו שמו במחול בטוב וכינור יסמרו לו כי חוצי אדוני בעמו יפאר ענאיר בישועה יגזו חסירים וחבר יחללו על משקעותם רוממות אל בגרונם וחדב פיפיות בידם לעשות נקמה בגויים תוכחות בלומים לאסור מלכיהם בזיקים ונכדיהם בחבלי ברזל לעשות בהם משפט כתוב חדש ולכל עשיתה ולמיה הללו אל בקודשו הללו בלביהו זאת הללו בלביהו שוכן ירושלים, הללויה, ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו.